Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganup. Selamat beribadah bani hita na dong i bani ruangan gereja on. Age sonai nasiam na mengikuti ibadah melalui live streaming. Model kebaktianta bani minggu on ai ma Letare, marmalas ni uhur, temani Jahowa do bona ni bah hagoluhon. Untuk model kebaktian sadari on ai ma model B. Sadari on hita opat kantong untuk persembahan ataupun galangan, galangan keempat ai ma untuk pangapohan. Sadari on siboan ambilan ai ma Inang Pendeta Melisa Saragih. Jadi bere hanami hubanta saat on untuk mengikuti saat teduh. Saat teduh dimulai. Amen. Mandoding hita Haleluya 417 ayat 1 tambah 2. Sanggah ayat 2, pangidoan nami bani jemaat ase jongjong ma hita. Haleluya 417 ayat 1 pakon 2, marhata giring-giring. Jongjong ma hita, jemaat. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Malas do uhurhu, sanggah ihatahon halak bangku, laho ma hita hu rumah ni Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur hubani haganupan jolma, puji-pujian ampa tarima kasih do isombahkon hanami hu Bamu, halani pangkophopmu bannami. Iondoskon Ham do Anakmu na sasada in hu hamatean laho mangkopkop hanami pardosa on. Pasu-pasu Ham ma hanami na martumpu on, ase lambin tubuh pangarapan na baru bannami. Janah ibagas malas ni uhur hanami manoruskon horja ampa tanggung jawab na dob iondoskon Ham bannami. Ibagas Jesus Kristus ipadas hanami tonggonami on. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita Haleluya nomor 56, ayat 1 pakon 2, marmalas ni uhur hita. Haleluya nomor 56, ayat 1 pakon 2, marmalas ni uhur hita. Marmalas ni uhur hita, haganupan Kristen i, sai na puji ma Tuhanta, na manasap dosa i. Iarahkon Jesus i hita kuria i, ai ijalo Naibatanta songon Anak pakon hita. Ayat nomor 2 on. Tuhan Jesus do Rajanta, na manggomgom haganup. Tinarorot ni Tuhanta, na marhosa haganup. Anggo laho hata ni in, seng tarbahen lang saut in, sai na saut do hata ni bani ganup manusia i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang, Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsaya hanami, Naibata na bayak do Ham anjaha na sirsir mangusehon bage ni pasu-pasu pardagingon ampa partonduyon hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in marhitei horja na hinahorjahon ni tangannami. I tongah-tongahnami buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha masombuh. Bani hasombuhon pakon hadoyukon in, totap do lang ipataridahkon hanami goluh hakaristenon. Lang sari hanami halani halak na marhahurangan. Sipatarhanan do iparambur-ambur hanami sinadongannami marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa itutup hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in. Nuan, iakui hanami do haganup dosanami in. Halani ai roh hanami hu lobeiMu mansopotkon dosa pakon hahurangannami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah haganup hahurangannami in. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardosa, anjaha seng dong sipujion i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layak halani idop ni uhurni, hinorhon ni panobusionni na ibagas Kristus Jesus. Ia do ipajongjong Naibata gabe hitei pardearan marhitei haporsayaon bani darohni ai. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita Haleluya nomor 474, ayat 1 pakon 2, Roh do ahu nuan marsombah. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunja ma Ia mulak gira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon ni sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Kuria hinaholongan ni Tuhan, songon na dob itingtingkon bani piga-piga minggu terakhir bani sadari on, bani kebaktian bahasa Simalungun, iadongkon hita do pelantikan bani piga-piga badan pelayanan i gereja on na non struktural, na ibagi hita dua. Sesi na pertama holi ai ma pelantikan ni tim kebaktian bahasa Simalungun, tim musik gerejawi dan sound system, tim multimedia, tim doa, pakon tim bunga altar. Dob honsi salosei sesi pertama, ilanjutkon hita holi use bani pelantikan bani sesi na paduahon, ai ma hubani nasiam koordinator sektor, pembimbing seksi kategorial, pakon ni seksi diakonia pelayanan kasih. Jadi halani ai idilo hanami ma nasiam hu lobei on, haganupan na sihol ilantik, na dob ipilih sebagai tim kebaktian bahasa Simalungun, tim musik gerejawi dan sound system, tim multimedia, tim doa pakon bunga altar, ase maju ma nasiam hu lobei. Ya. Maju ma nasiam hu lobei, haganupan do maju hu lobei, pangindo hanami ase iatur baris. Na parlobei tim kebaktian bahasa Simalungun, tim musik gerejawi dan sound system, tim multimedia, tim doa, pakon na terakhir tim bunga altar. Anggo lang boi muat sabaris, age dua baris tene. Ya. Ijon masih kosong. Tim KBS, tim musik gerejawi pakon sound system, baru tim multimedia, baru tim doa, baru tim bunga altar. Lang boi hujokkon nasiam. Ya. Ya. Anggo boi do sabaris lebih bagus. Ya. Oke. Terima kasih, mandoding ma hita. Dodingta Haleluya nomor 375, dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 3. Ai ise suruhonku. Hujon do Ahu Tuhanku, sai suruh Ham ma ahu bani ganup jolma, bahen harajaon-Mu. Hubere ma gogohku, age panorangku pe, seng ra ahu marhaloja, paima ganup roh. Jemaat yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, dalam rangka menjalankan tugas panggilan dan suruhan gereja, serta meningkatkan kualitas pelayanan gereja, maka ditetapkanlah jabatan-jabatan pelayanan, di antaranya tim kebaktian berbahasa Simalungun, tim musik gerejawi dan sound system, tim multimedia, tim doa, dan tim bunga altar di GKPS Depok. Melalui pelayanan para pelayan tersebut, diupayakan jalan-jalan untuk memajukan pelayanan kepada anggota jemaat GKPS Depok sesuai dengan tugas pelayanan masing-masing. Dengan demikian, anggota jemaat GKPS Depok makin bertambah-tambah dalam kedewasaan iman percaya dan dalam kehidupan Kristiani sehari-hari yang sejalan dengan firman Tuhan. Sehubungan dengan berakhirnya masa bakti pelayanan tim kebaktian berbahasa Simalungun, tim musik gerejawi, tim sound system, tim multimedia, tim doa, tim bunga altar periode 2020-2025, maka untuk tetap melanjutkan dukungan pelayanan tersebut, pimpinan Majelis Jemaat telah memilih dan menetapkan tim kebaktian bahasa Simalungun, tim musik gerejawi dan sound system, tim multimedia, dan tim doa dan tim bunga altar untuk masa pelayanan 2025-2030 yang telah berdiri di depan. Seperti disebutkan dalam tata gereja dan tata laksana GKPS, tugas pelayan antara lain memberitakan firman Allah dan mengabarkan Injil, menggembalakan jemaat sesuai dengan teladan Yesus Kristus, melayani jemaat, dan melaksanakan pelayanan dan perbuatan kasih. Oleh karenanya, saudara-saudara yang telah terpanggil menjadi tim kebaktian berbahasa Simalungun, tim musik gerejawi dan sound system, tim multimedia, tim doa, tim bunga altar, harus mengusahakan agar tujuan pelayanan tersebut dapat tercapai. Dalam hal ini, saudara-saudara adalah sekawan sekerja bersama-sama dengan pelayan lainnya di jemaat ini, yaitu pendeta, penginjil, sintua, syamas, guru sekolah minggu. Oleh karenanya, berlakulah saudara-saudara sebagaimana patutnya seorang pelayan, hamba Tuhan yang selalu belajar pada Yesus Kristus, Raja Gereja. Kiranya kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus menyertai saudara-saudara dalam menjalankan pekerjaan dan pelayanan saudara-saudara. Amin. Kita bernyanyi. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 503, dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 4. basa sekretaris jemaat ma surat keputusan pelantikan ni nasiam. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Jemaat GKPS Depok, Resort Depok. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 160/SKEP/A.15.1/VII/2025 tentang pengangkatan tim kebaktian berbahasa Simalungun di Jemaat GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang bahwa dengan berakhirnya kepengurusan tim KBS Jemaat GKPS Depok masa bakti pelayanan 2020 sampai dengan 2025 dan untuk menjamin kesinambungan pelayanan kepengurusan, dirasa perlu menetapkan tim kebaktian berbahasa Simalungun di Jemaat GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, program pelayanan GKPS Depok hasil sidang jemaat. Memperhatikan hasil rapat Majelis Jemaat GKPS Depok pada hari Selasa tanggal 18 Maret 2025, memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat tim KBS Jemaat GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Koordinator, penginjil wanita Bien Apriwati Saragih. Anggota, satu, Sintua Ganda Martuah Simarmata. Dua, Sintua John Erwin Purba. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 30 Maret 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragih, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 168/SKEP/A.15.1/VII/2025 tentang pengangkatan tim musik dan sound system GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang dengan berakhirnya kepengurusan tim musik gerejawi periode pelayanan 2020-2025 dan tim sound system periode pelayanan 2020-2025 dan untuk menjamin kesinambungan pelayanan kepengurusan, dirasa perlu menetapkan tim musik dan sound system Jemaat GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Mengingat tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, tata kerja dan tata tertib Majelis Jemaat GKPS Depok. Memperhatikan hasil rapat Majelis GKPS Depok pada hari Selasa tanggal 18 Maret 2025, memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat tim musik dan sound system Jemaat GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Koordinator, Syamas Sarman Saragih. Wakil Koordinator 1, Sintua Chandra Manalu. Wakil Koordinator 2, Sintua calon Victor Silalahi. Tim 1, Sintua Valhe Satriandi Saragih. 2, Bapak John Andi Purba. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan di Depok pada tanggal 30 Maret 2025, pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragih, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 174/Skep/A.15.1/VII/2025 tentang pengangkatan tim multimedia di GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang bahwa dengan berakhirnya kepengurusan tim multimedia Jemaat GKPS Depok masa bakti pelayanan 2020-2025, dan untuk menjamin kesinambungan pelayanan kepengurusan, dirasa perlu menetapkan tim multimedia Jemaat GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, program pelayanan GKPS Depok hasil sidang jemaat. Memperhatikan hasil rapat Majelis GKPS Depok pada hari Selasa tanggal 18 Maret 2025, memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat tim multimedia Jemaat GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Koordinator, Sintua Raja Wali Saragih. Anggota, satu, Syamas Calon Hamson Somen Purba. Dua, Christian Budi Purba. Tiga, Bapa Ivan Leo Putra Purba. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 30 Maret 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragih, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 193/Skep/A.15.1/VII/2025 tentang pengangkatan tim doa di Jemaat GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang bahwa dengan berakhirnya kepengurusan tim doa Jemaat GKPS Depok masa bakti pelayanan 2020-2025 dan untuk menjamin kesinambungan pelayanan kepengurusan, dirasa perlu menetapkan tim doa GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS, dua, program pelayanan GKPS Depok hasil sidang jemaat, memperhatikan hasil rapat Majelis Jemaat GKPS Depok pada hari Selasa tanggal 18 Maret 2025, memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat tim doa GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Koordinator, Sintua Friska Lydia Sipayung. Wakil Koordinator, Sintua Calon Romasni Girsang. Anggota, satu, Sintua Popon Sinaga. Dua, Nyonya Joel Sinambela, Syamas Riahni Purba. Tiga, Nyonya GHD Marpaung, Inang Juriani Saragih. Empat, Nyonya Sintua Jamaihat Rolando Hotdame Saragih, Inang Helentina boru Sinambela. Lima, Nyonya Daud Yahya Saragih, Inang Nurita boru Sinaga. Enam, Nyonya Syamas Rajib Kana Sinaga, Inang Maria Novita boru Purba. Tujuh, Inang Ros Diana boru Sinaga. Delapan, Nyonya M Butar-Butar, Inang Lydia boru Purba. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 30 Maret 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragih, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Surat Keputusan Pimpinan Majelis GKPS Depok, nomor 204/A.15.1/VII/2025, tentang pengangkatan tim bunga altar GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang bahwa dengan berakhirnya kepengurusan tim bunga altar Jemaat GKPS Depok masa bakti pelayanan 2020-2025, dan untuk menjamin kesinambungan pelayanan kepengurusan, dirasa perlu menetapkan tim bunga altar Jemaat GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Mengingat tata gereja dan tata laksana GKPS, dua, tata kerja dan tata tertib Majelis Jemaat GKPS Depok. Memperhatikan hasil rapat Majelis GKPS Depok pada hari Selasa tanggal 18 Maret 2025, memutuskan menetapkan, pertama, mengangkat tim bunga altar Jemaat GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Koordinator, Nyonya Sintua Indra Sahri Saragih boru Purba. Wakil Koordinator, Nyonya Sintua Victor Tudu Purba boru Saragih. Sekretaris, Nyonya Sintua Charlie Sipayung boru Purba. Bendahara, Nyonya Sintua Yan Munte boru Damanik. Penata laksana, satu, Nyonya Sintua Koima Purba boru Simbolon. Dua, Nyonya Samas Calon Meiden Purba boru Butar-Butar. Tiga, Inang Senni boru Purba. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan di Depok pada tanggal 30 Maret 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragih, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani, Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Di dalam nama Allah Bapa, Anak-Nya Yesus Kristus, dan Roh Kudus, dengan ini, pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menyatakan pengangkatan saudara-saudara sebagai tim kebaktian berbahasa Simalungun, tim musik gerejawi dan sound system, tim multimedia, tim doa, dan tim bunga altar periode 2025-2030 sah. Tuhan kiranya menolong dan memberkati saudara. Martonggo ma hita. Ya Tuhan Allah kami di dalam Yesus Kristus, Raja Gereja. Terima kasih, puji, dan hormat kami naikkan kepada-Mu, karena kasih karunia-Mu yang selalu memelihara gereja-Mu melalui pekerjaan dan pelayanan hamba-hamba-Mu. Tuhan, tiliklah akan kami, khususnya tim kebaktian berbahasa Simalungun, tim musik gerejawi dan sound system, tim multimedia, tim doa, dan tim bunga altar kini berdiri di sini menerima tugas pelayanan tersebut. Tuhan kiranya senantiasa memberikan kepada mereka karunia-karunia Roh Kudus-Mu, agar mereka penuh hikmat dan kuasa menjalankan tugas yang diserahkan pada mereka, agar kiranya melalui pekerjaan pelayanan mereka semakin nyata kasih, anugerah, dan berkat yang daripada-Mu kepada semua orang. Taruhkanlah pada mereka hati yang mengasihi Tuhan, sehingga mereka mampu melayani jemaat-Mu, agar kiranya nama-Mu semakin dibesarkan dan dimuliakan di tengah-tengah jemaat Tuhan di GKPS Depok ini. Amin. Ase menghadap hu jemaat ma nasiam. Bani hita ganupan jemaat, i lobeita domma jongjong haganupan na isobutkan nami bani pelantikan bani sadari on, piga-piga lang boi riap dom hubani situasi kondisi, tapi sadia mandihuti melalui jaringan YouTube-ta. Halani ai, bere hita ma support, dukungan, tonggo hubani sadia, ase haganupan boi mardalan ibagas ni jenges. Masukan-masukan na ipadas kuria, mardomu hubani ibadahta, mardomu hubani multimedia, musik, sound system, doa, pakon ni bunga altar, sungguh-sungguh makan memberikan masukan na maharga hubani sidea, laho padearhon horja pelayanan anjon hu atas. Tanda dukunganta hubani sidea, bere hita ma aplaus hubani sidea, semangat melayani bani tahun 2025 sampai 2030. Bani hita pimpinan majelis jemaat, ase padas hita ma SK ni sidea. Dua baris ma hita ase marpoto jenges, i atas ma hita pimpinan majelis jemaat. Tugah-tugah hubanta pemberian tanda kasih atau piagam hubani pelayan periode 2020-2025 ipadas hita minggu na roh domu hubani waktu pakon panorang tene. Sonari das ma hita bani pelantikan na paduahon. Idilo hanami ma nasiam haganupan koordinator sektor, pembimbing seksi kategorial, pakon ni pengurus seksi diakonia pelayanan kasih. Jadi koordinator sektor, pembimbing i tongah, baru dope siai seksi diakonia sebelah sambilou ni hanami. Pembimbing seksi na maposo, pembimbing seksi inang, seksi bapak tene. Mandoding ma hita. Dodingta Haleluya 375, dodingkon hita ayat 3. Hubani nasiam haganupan syamas pakon calon syamas pe idilo hanami halani nasiam masuk do tim diakonia, seksi diakonia. Anggo do hadir do syamas pakon calon syamas, ase dihut nasiam hu lobei. Terima kasih. Jemaat yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, dalam rangka menjalankan tugas panggilan dan suruhan gereja, serta meningkatkan kualitas pelayanan gereja, maka ditetapkanlah jabatan-jabatan pelayanan, di antaranya koordinator sektor, pembimbing seksi kategorial, dan seksi diakonia pelayanan kasih di GKPS Depok. Melalui pelayanan para pelayan tersebut, diupayakan jalan-jalan untuk memajukan pelayanan kepada anggota jemaat GKPS Depok sesuai dengan tugas pelayanan masing-masing. Dengan demikian, anggota jemaat GKPS Depok makin bertambah-tambah dalam kedewasaan iman percaya dan dalam kehidupan Kristiani sehari-hari yang sejalan dengan firman Tuhan. Sehubungan dengan berakhirnya masa bakti pelayanan koordinator sektor, pembimbing seksi sekolah minggu, pembimbing seksi bapa, pembimbing seksi inang, pakon seksi diakonia pelayanan kasih periode 2025-2030, dan pergantian antar waktu untuk pembimbing na maposo 2023-2026. Maka untuk melanjutkan dukungan pelayanan kepada seksi dan sektor serta jemaat, maka pimpinan majelis jemaat telah memilih koordinator sektor, pembimbing seksi inang, pembimbing seksi sekolah minggu, pembimbing seksi bapa, dan pembimbing seksi na maposo pergantian antar waktu dan seksi diakonia pelayanan kasih untuk periode 2025-2030. Seperti disebutkan dalam tata gereja dan tata laksana GKPS, tugas pelayan antara lain memberitakan firman Allah dan mengabarkan Injil, menggembalakan jemaat sesuai dengan teladan Yesus Kristus, melayani jemaat, dan melaksanakan pelayanan dan perbuatan kasih. Oleh karenanya, saudara-saudara yang telah terpanggil menjadi koordinator sektor, menjadi pembimbing seksi kategorial, menjadi seksi diakonia pelayanan kasih, harus mengusahakan agar tujuan pelayanan tersebut dapat tercapai. Dalam hal ini, saudara-saudara adalah kawan sekerja bersama-sama dengan pelayan lainnya di jemaat ini, yaitu pendeta, penginjil, sintua, syamas, guru sekolah minggu. Oleh karenanya, berlakulah saudara-saudara sebagaimana patutnya seorang pelayan, hamba Tuhan yang selalu belajar pada Yesus Kristus, Raja Gereja. Kiranya kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus menyertai saudara-saudara dalam menjalankan pekerjaan dan pelayanan saudara-saudara. Amin. Kita bernyanyi. Mandoding hita Haleluya nomor 503, dodingkon hita ayat 4. Ibasa sekretaris jemaat ma surat keputusan pengangkatan ni nasiam. Gereja Kristen Protestan Simalungun Jemaat GKPS Depok, Resort Depok. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 137/Skep/A.15.1/VII/2025 tentang pengangkatan koordinator sektor GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang bahwa dengan berakhirnya masa kepengurusan koordinator sektor Jemaat GKPS Depok masa bakti pelayanan 2020-2025, dirasa perlu untuk menetapkan koordinator sektor Jemaat GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030. Mengingat tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, tata kerja dan tata tertib Majelis Jemaat GKPS Depok. Memperhatikan hasil rapat Majelis Jemaat GKPS Depok pada hari Selasa tanggal 18 Maret 2025. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat koordinator sektor Jemaat GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Sintua Hotrijon Purba sebagai koordinator sektor Betsaida. Sintua Janarman Saragih sebagai koordinator sektor Emaus. Syamas calon Maiden Purba sebagai koordinator sektor Jeriko. Sintua Jintono Saragih sebagai koordinator sektor Kana. Sintua Frans Damanik sebagai koordinator sektor Kapernaum. Sintua Danson Saragih sebagai koordinator sektor Kolose. Syamas calon Feriando Girsang sebagai koordinator sektor Pilipi. Syamas calon Timbul Dasdo Purba sebagai koordinator sektor Samaria. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 30 Maret 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragih, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 146 garis miring skep garis miring A.15.1 garis datar angka Romawi 7 2025 tentang pengangkatan pembimbing seksi kategorial GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang bahwa dengan berakhirnya kepengurusan seksi sekolah minggu, seksi inang, dan seksi bapa Jemaat GKPS Depok masa bakti pelayanan 2020-2025, maka berakhir juga masa pelayanan pembimbing seksi tersebut. Pembimbing seksi na maposo Jemaat GKPS Depok, pengganti antar waktu masa bakti pelayanan 2023-2026. Tiga, untuk menjamin kesinambungan kepengurusan seksi kategorial Jemaat GKPS Depok, maka dirasa perlu menetapkan pembimbing seksi sekolah minggu, seksi inang, dan seksi bapa, dan untuk masa bakti pelayanan 2025-2030, serta pembimbing seksi na maposo pengganti antar waktu untuk masa bakti pelayanan 2023-2026. Mengingat tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, tata kerja seksi sekolah minggu, seksi na maposo, seksi inang, dan seksi bapa GKPS. Memperhatikan hasil rapat musyawarah Majelis Jemaat GKPS Depok pada hari Selasa, tanggal 18 Maret 2025, memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat pembimbing seksi sekolah minggu, pembimbing seksi inang, dan pembimbing seksi bapa GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030, serta pembimbing seksi na maposo pengganti antar waktu masa pelayanan 2023-2026 sebagai berikut. Pembimbing seksi bapa, Sintua Eston Sinaga. Pembimbing seksi inang, Sintua Popon Sinaga. Pembimbing seksi na maposo pengganti antar waktu, Sintua Hor Agusmen Girsang. Pembimbing seksi sekolah minggu, Sintua Nurmawati Harianja. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 30 Maret 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragih, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 212 garis miring skep garis miring A.15.1 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2025 tentang pengangkatan seksi Diakonia Pelayanan Kasih GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang bahwa dengan berakhirnya kepengurusan seksi STM Pelayanan Kasih GKPS Depok masa bakti pelayanan 2020-2025 dan untuk menjamin kesinambungan pelayanan kepengurusan, dirasa perlu menetapkan seksi Diakonia Pelayanan Kasih Jemaat GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, tata kerja dan tata tertib Majelis Jemaat GKPS Depok. Memperhatikan hasil rapat Majelis Jemaat GKPS Depok pada hari Selasa, tanggal 18 Maret 2025, memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat Seksi Diakonia Pelayanan Kasih Jemaat GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Koordinator, Syamas Nofriwan Tarigan. Wakil, Syamas Hotdiaman Sinaga. Sekretaris, Syamas Calon Hamson Somen Purba. Wakil Sekretaris, Syamas Calon Sandi Alter Saragih. Bendahara, Syamas Riahni Agustina Purba. Anggota, satu, Syamas Neti Sinaga. Dua, Syamas Rajib Kana Sinaga. Tiga, Syamas Sarman Parulian Saragih. Empat, Syamas Toga Raja Saragih. Lima, Syamas Calon Aryani Betsaida Tarigan. Enam, Syamas Calon Feriando Girsang. Tujuh, Syamas Calon Jan Erwin Saragih. Delapan, Syamas Calon Juli Ester Linawati Saragih. Sembilan, Syamas Calon Maiden Purba. 10, Syamas Calon Rolando Rafael Damanik. 11, Syamas Calon Timbul Dasdo Purba. Dan 12, semua koordinator sektor. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 30 Maret 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragih, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani. Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Di dalam nama Allah Bapa, Anak-Nya Yesus Kristus, dan Roh Kudus, dengan ini, pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menyatakan pengangkatan saudara-saudara sebagai koordinator sektor, pembimbing seksi sekolah minggu, pembimbing seksi inang, pembimbing seksi bapa, seksi diakonia pelayanan kasih periode 2025-2030, dan pembimbing seksi naposo pergantian antar waktu periode 2023-2026 sah. Tuhan kiranya menolong dan memberkati saudara. Martonggo ma hita. Ya Tuhan Allah kami di dalam Yesus Kristus, Raja Gereja, terima kasih, puji, dan hormat kami naikkan kepada-Mu, karena kasih karunia-Mu yang selalu memelihara gereja-Mu melalui pekerjaan dan pelayanan hamba-hamba-Mu. Tuhan, tiliklah akan kami, khususnya koordinator sektor, pengurus seksi diakonia pelayanan kasih, dan pembimbing seksi kategorial yang kini berdiri di sini menerima tugas pelayanan tersebut. Tuhan kiranya senantiasa memberikan kepada mereka karunia-karunia Roh Kudus-Mu, agar mereka penuh hikmat dan kuasa menjalankan tugas yang diserahkan pada mereka, agar kiranya melalui pekerjaan pelayanan mereka semakin nyata kasih, anugerah, dan berkat yang daripada-Mu kepada semua orang. Taruhkanlah pada mereka hati yang mengasihi Tuhan, sehingga mereka mampu melayani jemaat-Mu, agar kiranya nama-Mu semakin dibesarkan dan dimuliakan di tengah-tengah jemaat Tuhan di GKPS Depok ini. Amin. Ase menghadap hu jemaat ma nasiam, hubani hita jemaat, kita berikan aplaus semangat hubani sidea. Selamat melayani bani periode pelayanan 2025-2030. Hubani sektor, na ilantik hita memang haganupan koordinator sektor, tapi i sektor ibere do kebebasan laho mamilih pengurus sektor masing-masing, tungkin nari sanggah mambaca warta jemaat, ibasa sekretaris jemaat do haganupan pengurus sektor i tingkat masing-masing i jemaatta. Selamat melayani ma homa hubani nasiam haganupan pengurus sektor i sektor ni bei sebagai wakil koordinator sektor, sebagai sekretaris, atap sebagai bendahara i sektor masing-masing. Tuhan memberkati. Sonai homa hubani nasiam holi serah terima nasiam ilaksanahon i sektor masing-masing, domu hubani penyerahan keuangan pakon ni na legan. Hubani nasiam pembimbing, hubani pengurus seksi pakon haganupan hita anggota seksi, ijon ma haganupan homa pembimbingta jongjong, domu hubani laho mamastihon haganupan pardalanan ni pelayananta i tongah-tongah ni seksi mardalan ibagas na jenges, ibagas koordinasi na jenges ma nasiam pengurus seksi pakon pembimbing sebagai perpanjangan tangan ni majelis jemaat hubani seksi na berhubungan. Sonai homa hubani hita ganupan kuria, songon na ibotoh hita, bani tata laksana, haganupan samas, tugas khusus ni ai ma diakonia, yang berhubungan hubani suka dan duka, yang berhubungan hubani haganupan kebutuhan sosial ni haganupan jemaat. Halani ai, bani periode on, domma haganupan samas na gabe pengurus ni seksi diakonia. Porini holi dong penambahan calon samas i sektorta bei masing-masing i kuria on, otomatis ma sidea homa na gabe anggota seksi diakonia. Sonai ma na boi padaskon nami, ase hubanta pimpinan majelis jemaat, padas hita ma surat keputusan ni sidea. Ase dua baris mungkin tene ase jenges marpoto. Sonai ma acara pelantikan bani acara khusus. Tarima kasih hubanta ganupan, toruskon hita ma ibadahta. Paima mambasa tingting, mandoding hita Haleluya nomor 249 ayat 1, Seng tadingkononku Ham. Horas, salom ma hubanta. Salom. Dengan penuh sukacita, Majelis dan Jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat hari Minggu, selamat berkebaktian kepada kita semuanya. Secara khusus kepada jemaat yang baru pertama sekali beribadah di GKPS Depok, kami mohon untuk berdiri di tempat. Ya, adong. Jongjong lobei nasiam. Adong ope? Di atas lang adong. Ya, torong multimedia disorot. Jadi selamat datang ma hubani nasiam. Jadi somal do sonai i gerejanta on. Anggo baru pertama sahali dope nasiam beribadah, sihol uhur nami nasiam patandahon diri nasiam, hun kuria idia do nasiam. Bapa ma lobei na marbaju silopak. Bahasa Indonesia be kam. Oh, nggak bisa bahasa Simalungun ya? Ya. Kami mohon untuk selamat datang di GKPS Depok. Kami mohon untuk memperkenalkan diri, berasal dari gereja mana, siapa. Dipersilakan, terima kasih. Iya, iya. Jadi rombongannya nasiam? Rombongan? Iyanya. Oh iya. Jadi anak-anak lagi kerja praktek di Sekolah Minggu GKPS Depok. Iya. Baik, terima kasih. Silakan duduk. Adong sonari. Ada ya. Di belakang ni kamera ya. Anak boru. Ya, dear. Anggo pemuda ai na kena tandai hanami do ai. Ya, Mia boru Sinaga, selamat beribadah di GKPS Depok. Jadi dear tene, ituruskon hanami na songon manangkasi wartanta bani Minggu 30 Maret 2025, goran ni minggunta ai ma Minggu Letare, janah topik ni ai ma Jahowa do bona ni bah hagoluhan. Sadari on hita ilayani Pendeta Melisa Saragih. Selamat datang, selamat melayani hubani Inang Pendeta. Hubanta kuria na lape sompat meribadah bani KBI pakon KBS, sadari on adong do ibadah kebaktian sore berbahasa Indonesia, ipungkah mulai jam 17, jam 5 sore, dilayani oleh Pendeta Mersiana Saragih. Seluruh jemaat menyampaikan terima kasih kepada keluarga Sintua Dr. Sortaman, boru Sitorus, dari sektor Kapernaum, atas persembahan bunga altar pada hari ini. Berita sakit dan mohon dukungan doa kita bersama kepada yang pertama, anak Jeremy Adera Damanik, niombah ni Bapak Apri Damanik boru Sumbayak hun sektor Samaria, sakit dan dirawat sejak hari Selasa 25 Maret di Rumah Sakit Hermina Depok, kamar 406. Na paduahon orang tuanta, Inang Kanaria boru Sinaga, hun sektor Jeriko, masuk rumah sakit bani ari Jumat tanggal 28 Maret 2025 i RSPAD Gatot Subroto, Jakarta. Na patoluhon orang tuanta Sintua Emeritus M.A. Purba, hun sektor Emaus, sakit dan dirawat sejak hari Jumat 28 Maret 2025 di Rumah Sakit Polri Kramat Jati. Na paopathon ai ma Bapa Jaminsen Damanik hun sektor Betsaida, sakit dan dirawat sejak hari Sabtu 29 Maret 2025 di Rumah Sakit Bunda Alia, Pondok Bambu, Jakarta Timur. Hubanta haganupan, sadari on dob konsi salosei ibadah bahasa Simalungun, iadongkon hita do pangapohon humbani keluarga Sintua Sastra Saragih, Inang boru Purba hun sektor Jeriko, ai ma bani parujung goluh ni orang tua, inang simatua, Inang Dahlia Tio Murni boru Munte bani 25 Januari 2025. Warta kedua, pemberkatan perkawinan. Akan dilaksanakan pemberkatan perkawinan Lydia Francisca Girsang, putri dari keluarga Sintua Joni Amran Girsang, Inang Mary Henny Panjaitan, warga Jemaat GKPS Depok, dengan Benny Christian Simarmata, putra dari keluarga Ganda Paruliando Simarmata, almarhum Inang Heti Marlianti Purba, warga Jemaat GKPS Sigodang, Resort Sirpang Sigodang, yang akan dilaksanakan pada hari Jumat, 4 April 2025 di GKPS Sigodang, Resort Sirpang Sigodang. Warta pertama sekaligus warta kedua, akan dilaksanakan pemberkatan perkawinan Nurintan Pakpahan, putra dari keluarga Rustam Andar Pakpahan almarhum, Inang Lingga Sitompul, warga Jemaat GKPS Depok, dengan Jaya Haryono Manik, putra dari keluarga Marben Manik almarhum, Inang Mindar Samosir, warga Jemaat GKPI Harian Timur. Pemberkatan perkawinan akan dilaksanakan pada hari Kamis, tanggal 3 April 2025 di GKPI Harian Timur, Resort Sono Martani. Hari ini juga dilaksanakan pandidion na mapansing kepada salah sada niombah ni kuria di GKPS Marjandi Embong Resort Pane Tongah, nama anak Gavino Sean Purba. Anak keluarga Bapak Andi Purba, Inang Anisa Nurafni dari sektor Pilipi. Warga jemaat baru. Terhitung sejak hari ini, Minggu 30 Maret 2025, resmi menjadi warga jemaat GKPS Depok. Satu, Samuel Noveriandi Sitopu. Dua, Inang Arta Junita Hutagaol. Mereka diberkati di GKPS Kampung Durian pada tanggal 15 Maret 2025 dan tinggal di Bella Casa Residen Blok B2 nomor 19, Kecamatan Pancoran Mas, Kota Depok, dan masuk dalam wilayah binaan sektor Jeriko dengan nomor register 767.100. Kepada keluarga yang kami sebutkan, kami mohon untuk berdiri di tempat. Multimedia bisa dibantu? Jadi, on ma keluarga na baru ai tading i sektor Jeriko, tading ni keluarga on ai ma i Bella Casa, i pudi ni jabu ni Porhanger do nina. Ya. Jadi, ai ma perkenalan hubani keluarga baru. Terima kasih, hundul ma nasiam. Ibasahon hanami daftar pengurus sektor yang lengkap. Pertama, sektor Betsaida, koordinator Sintua Hot Rijon Purba, wakil Sintua Ganda Simarmata, bendahara Nyonya Sintua Lamsihar Purba, Inang Rosmawati Saragih. I sektor Emaus, koordinator Sintua Janarman Saragih, wakil Sintua Janhot Sitopu, sekretaris Sintua Sirtaria Purba, bendahara Bapa Rintoni Saragih. I sektor Jeriko, koordinator Syamas Calon Maiden Purba, wakil Bapa Jan Rik Wanton Saragih, bendahara Nyonya Deni M Saragih, Inang Lucinda boru Sirait. I sektor Kana, koordinator Sintua Jintono Saragih, wakil Sintua Jenriaman Purba Tondang, bendahara Nyonya John Sudiarman Saragih, Inang Yusmeda boru Tanjung. I sektor Kapernaum, koordinator Sintua Frans Damanik, wakil Sintua Chandra Manalu, sekretaris Sintua Calon Juni Edi Purba, bendahara Inang Senni Purba. Kolose, koordinator Sintua Danson Saragih, bendahara Nyonya Rudi Antoni Saragih, Inang Nove Julita Purba. Sektor Pilipi, koordinator Syamas Calon Feriando Girsang, wakil Sintua Hamonangan Girsang. Samaria, koordinator Syamas Calon Timbul Dasdo Purba, wakil Sintua Wilmar Purba, sekretaris Inang Sari boru Munte, bendahara Syamas Calon Ariani boru Tarigan. Hita parhorja sermonta bani ari Selasa 1 April, na mangajari sermon ai ma pendeta resortta, Pendeta Juniaman Saragih, moderator, pembimbing seksi Bapa Sintua Eston Sinaga, jadwal na martugas bani haganupan sektor domma adong ibagas warta. Partonggoan bani minggu on, ari Jumat 4 April 2025, sektor Betsaida, koordinasi nasiam bani sektor, na melayani ai ma Sintua Jok Pandamanik. Sektor Emaus, ibaen i rumah ni keluarga Syamas Calon Sandi Sumbayak, ilayani pendeta resortta, Pendeta Juniaman Saragih. Sektor Jeriko, nasiam koordinasi, ianan partonggoan, ilayani Syamas Calon Maiden Purba. Kapernaum, i rumah ni keluarga Syamas Hotdi Sinaga, ibaen i lobei ni ruang doa, pelayan firman Sintua Rajawali Saragih. Sektor Kolose, i rumah ni keluarga Nyonya Damanik boru Sitorus, ilayani Sintua Jenriaman Tondang. Majelis dan jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan selamat ulang tahun perkawinan. Periode dalam minggu ini, Yang berulang tahun kelahiran ada 27 orang, dan terkhusus pada hari ini, selamat ulang tahun kepada Sintua Yanto Purba, na maposo Vita Tanata Citama Saragih, dan Johannes Pardamean Saragih. Ulang tahun perkawinan ibagas minggu on, adong sada keluarga, ai ma Juan Purba pakon Inang Ruth Elnawati boru Sumbayak. Warta sekolah minggu untuk bimbingan belajar bahasa Inggris bani 3 April 2025, libur karena Miss Tati sedang di luar kota. Dan hari ini juga di sekolah minggu kita ada kunjungan siswa kelas 8 SMPK Penabur Depok, yaitu untuk kegiatan ujian praktek pendidikan agama Kristen. Nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, dilayani oleh Pendeta Juniati Saragih, na martugas inang na hun sektor Samaria. Janah perolehan tekan les bani pesta seksi inang target 42 juta, na tarpatupa ai ma 35.350.000 rupiah. Warta seksi inang tingkat sinode, domma terpilih pengurus inang sinode bani rapat ari Jumat tanggal 21 Maret 2025, janah goran-goran na terpilih domma ibaen hanami ibagas wartanta. Na mangihut warta seksi na maposo, nasiam partonggoan na maposo bani sadari on Minggu 30 Maret 2025, ipungkah jam 3.30 sore, 15.30, marianan i rumah ni keluarga Sintua Hor Agusmen Girsang, Ovelia Girsang, dengan tema When I am weak, then I am strong. Ibuat humbani 2 Korintus 12 ayat 7 das humbani ayat 10. Hasil rapat na maposo tingkat distrik. Domma terpilih pengganti antar waktu koordinator pelayan na maposo distrik 7 periode 2025-2026, ai ma Indriani P. Kahendou Sipayung, Jemaat GKPS Cijantung Resort Cikoko. Na paduahon, domma terpilih anggota Sidang Sinode Bolon Distrik 7 periode 2025-2030, ai ma Roberto Saragih Sitio, Jemaat GKPS Depok. Na parpudi sahali masuk hita hubani tingting keuangan. Jumlah penerimaan periode 23 sampai dengan 29 Maret 2025 totalnya adalah 24.356.000, terdiri dari persembahan ibadah 13.951.000, banggal ni uhur 10.405.000 rupiah. Total pengeluaran 8.415.000 rupiah. Tingting keuangan yang lainnya bisa kita lihat pada warta digital yang sudah kami sharekan di dalam, melalui koordinator sektor di masing-masing sektor. Sonai ma warta jemaat bani panorang on, salom ma hubanta, ase sada hita ibagas tonggo. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, na marhabangsa i nagori atas, marulak-ulak do hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu Tuhan, halani iahapkon hanami do holong ni atei-Mu na banggal in hubannami haganupan Tuhan. Bani panorang on hanami kuria-Mu, domma tongon sirsir ibagas ruangan on Tuhan, ai ma na sihol hanami mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na mapansing in. Janah satongkin nari pe Tuhan, sihol do hanami manjalo hata-Mu, na ipadas ni inang pandita nami. Ase Ham ma na tongtong marhorja ibagas uhur nami marsada-sada, ase boi tongon iarusi hanami hata-Mu in, janah tarlobih boi idalankon hanami bani hagoluhan nami siganup ari Tuhan. Tuhan, domma itangar hanami, ai ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon bani i tongah-tongah ni kuria-Mu. adong do piga-piga kuria-Mu ibagas na parboritan, Tuhan. Mangindo pangurupion do hanami hu Bamu, holong ma atei-Mu, Tuhan. Roh ma Ham hu tongah-tongah ni sidea. Pasu-pasu Ham ma haganupan sipanganan, siinuman, tambar pakon haganupan, Tuhan, aha na ibaen ni keluarga, ase boi tongon haganupan kuria-Mu na ibagas parboritan, boi sehat jorgit, Tuhan, janah bani ibadah-ibadah na mangihut boi hanami riap mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na mapansing in. Sonai do homa ni Tuhan, domma ilaksanahon pelantikan bani badan-badan pelayanan, pembimbing seksi kategorial, koordinator sektor, pakon haganupan, Tuhan, na marpardomuan untuk peningkatan pelayanan i gereja-Mu on. Ase Ham ma na mamperlengkapi hanami, mambere gogoh hubannami, ase boi tongon ibagas malas ni uhur hanami mangkorjahon horja in, Tuhan, ai ma baen hasangapon ni goran-Mu. Tarpuji ma Ham, Tuhan, ondos hu Bamu ma hanami bani haganupan goluhnami. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo martarima kasih. Amen. Paima itangar hita ambilan na ipadaskon Inang Pendeta Melissa Saragi, mandoding hita Haleluya nomor 151, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 9, dong do bah tubuh dear. Dame na humbani Naibata Bapa, na mangatasi sagala akal, in ma na manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amin. Bapa inang hasoman na nihargana ni Jesus Kristus, hata ni Naibata na ondos banta bani panorang Minggu sadari on, ai ma na tarsurat humbani 4 Musa, bindu 21, ayat 10 das hubani ayat 20. 4 Musa, bindu 21 ayat 10 das hubani ayat 20. Ibasa hita margati-gati, Bapa pakon Pemuda, ayat 10.